Hotel zong ka lungkim mahmah in ah, a dangte ah lungkim lo cihna tawh kibang kha zel in thu i gen ciangin ka lungkim semsem cih ni in ah a gen dan. Thu pen amah comment a leu a lek a pai pah pai ciang in ah ka lungkim. In ah Malaysia pen 10 vei ka paina hi in, ka giahna sungah zong a nuam pen lam ding mah in ah, Pasian mipa hih lai munah tomvei sung hong om sung in ah tawlramsak ni nong cih man un ah ka lungkim hi. Bang hang hiam cih leh khe tawh gospel a pai mahmah Zomi sungah i khutme 10 kuai leng khat lakah a pa ding hi in ah, tai, a nai pen tai 5, tai 3, a laihawl pen tai 10 le tai 5, a gamla pen tai 100 le tai 80. Topa'n khe bekbek tawh kum 17. Cycle zong tuang hak pha mahmah, tuang hak hi loin nei hak hi zaw. In ah pai cihtak pai hi mai. In ah ei SLBA sung, ACN sung zong ka sik lohna pen tam deng bek sik kha lo. Tua lo peuhmah Donluang zong, Donluangte bang Mualzang a kawm sungah hong lau in ah leng tawh hong lau ahi ve. Mawtaw sang nuam zaw kai ve. Hong sawn ngiat uh ahi ve, pawlpi bupa. Na kiphatsak khak le leng zong a tuang pah hi nga ci kai ve. Hi in ah, ka pai lohna om lo, nung ka pai nunungna bang pen Tahan, TBC ah, TSBC ah tua lai-ah pai in. Tua khit zawh lian lungnop het loh khat hong om citciat in ah, thuk lai-a Pa Dal ka lawm mahmah, hong it mahmah Sia Dal in Kawl ah hong om suk ta, sang a kah ciangin zong hong hopih tangtang, i kimu man diam ci-a hong it mahmah hi in. Kei tua thu a gen nuam zong hi sam khang in ah, ahi zong zingsang tua biakinn veng lama vai khat om pak a ka pai to leh khangnote khat hong pai suk in, zato pai ding hi ing, tua dan hi Sia Thawn hong ci, ka la maw ci in ah i mit bang gial zai kei in. Tua teng tawh Pasian in bang le bang le tuni ciang i omna ciat ah thupha hong pia in ah, a dam teng dam, Kawlgam a te, Aussie a te, USA a te, Malay a te Topa'n hong damsak in, pawlpi khat a ei teng bang zong om thei in ah, zong a tam pawl hi a ngei maw. Mi nih khawng in khut beng cih khawng pen nop langlang khol lo ahi ve. Thalakna man het lo khat om hi. Kei kia bek ka hi zong Jesu tawh hi peuh leng i cih pen, nang kia khawng a, mundang khawng a na va pai ciang a na thalak nading hi in, pawlpi phuh nading hi lo. Pawlpi ah pen mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Amen. Topa Jesu in ah nih le thum kithutuak in thu nong nget uh leh ci mawk ahih ciang a, tampi tak mah hong kikhawm thei, thalak thei ahih manin ah, khulsei taktak mah in ah, pawlpi in hong welcome uh teh cih pen ka sung panin ah Topa kha tawh, taksa tawh tel ing. A lamdang in zong Topa in na hong sem ding hi. Amen. A lunggulh le a na welcome mite tungah Topa in na a na sem na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Kha Siangtho muak in ah khatvei khut beng ziahziah nei le guai. Halleluiah, halleluiah. Upate le siate in zong gel siam in ah, nitak khat tha la pak ni cih danin na gel lo in ah, ni li, tuni pen ni li ni hi in, ni nga, Sani, Nipi in ah, Nipi ni hun nih nei dih ci-a hun nga hi in, ei lamah khulseih ngeina taktak te dan khat hi mawk in ah, sun bel a khuahun le a mun le a gam tawh kituak in ah na i sep kul. Ahi na, ahi zong den in ah siate hong cih mah bangin ah, nitak ahih leh bel tu sungin ah hong hanciam le uh cin cih. A hangin sermon tawh deihtakin ah tai leng bel a dandan khat zong om hi in cin, hih teng kong tun ciangin ah Topa'n gupkhiatna thu, ei teng kem kituan mawk ding hi lehang pen a budget zong phamawh khol kei, i hun pia zo lo ding na hi ve vua. Ahi na, ko bel a tua dingah hong pai hi in hong pia zo dingin, ahi no hong pia zo lo ding. Na hun uh, mihing hizah peuhmah kem i kituan nang, gupna thu i gen nang pen ol peuhmah lo ding. Ol lo ding hi lo, Malaysia piang ngei lo ding ci leng dong a kikhial lo ding hi mai ahi ve. Tua hi ciangah gupna thu, innkuan le innkuan kigenpih ding cih zong la lem khol lo ahi ve. Innkuan Pasian thu kigenpih pen kitot tawh kizom ahi ve. I zite zong i thugen tuamtuam thang uh hang Pasian thu genpih leng ei gen um lo vial uh ahi ve. Sek sawk geu mahmah. Hong it napi un ei gen um lo vial se vai ve. Tua hi ciangah i tate genpih lehang la sang thei kei le kikiu nuam ta ai ve. A gupna thu gen ding kim lai kikapsak ding hi ta hi ciangah. Tua hi ciangah tuni inah gupkhiatna thu hong gen ding kai ve, tuni tawh a ni ka tuat ciangah kizo man dingah tuat kai ve. Halleluiah. Amen. Tuate gupkhiatna thu pen i vekak zong kigenin zong kisang inah, ahi zongin online khawng pana zong i kiselna khawng zong hong tam e maw. Kammal nono tawh i kisel bek hin a zo la om lo, a lel la om lo ai ve. A pau zozo, a at zozo hi mawk inah. Tua hi cianga gupkhiatna thu pen hih ci banga gen ziauhzal tawh a bukima i tel nang pen Kha Siangtho lawnkhakna bel minute 1 second 1 hi. Aina, ahi hang hih gupna thu hoihtak a bukima i tel nading pen hun mah tawmvei i lak kul mawk ahi ve. Amen. Tua ciah tuni mawhna nei lua i hih lam pen tha ngah ta kei leng gen kul. Tha ngah ta kei lecin zong ngaih kul. Amen. Gam khangtoten pen a duh bangbang uh lei-a a ne zo ding a haute uh ahi ve. Ahi hang mipil gam khangtote a pilten pen a duh an ne lo inah a pumpi i deih an ne uh ahi ve. Ei Zomite a hau masasa bang a si pahpah hiam cileh dawi hong sihsak hi loin i hai mana si ve. Bang hang hiam cileh sikhang natna nei voksa duai cian nene le lai ve. A sidat pedat khawng, a chudat khawng, vitamin khawng nene in, aktui khawng ne in lum zeza den lecin meimapi khat piang dih ve. Tua hi cianga gam khangto mipilten pen a duh an ne loin a pumpi i deih an ne ai cia amau dam ai ve. Kha sungah zong na thangah thu ngai ding hi lo, na kisap thu ngai ding. Amen. I vekinah i thangah thu kipia den nai ve, ko zong tua mang zok leng khot nop aih cianga Topa nong hausak ta hen. Amen. Tua le lai ve. Lak kihau laklak lo ai ve. Tua hi cianga i veka vitamin teuh kivakvak hi cianga i thau dan man lo ai ve. Aina vitamin bek nene ding, sa khawng nene ding, aktui khawng su khamkham ding nene ding, i mumu lecin lawt mehmah ding, thau detmah dingin sikhum zunkhum tawh pai kawmkawm ding nai ve. Ahi hanga samphok khawng, mehkha khawng, phulun kang khawng, vaimim khawng om leh ga khawng ne lete pen a na hoih lua kidam sitset in na damdan man mahmah. Tun kia bang pan ka thau lo hanga man sitset ai ve, hi dan ding ai ve. Hei! Hei! Tua hi cianga ei pen i thangah thu kingai in i kisap thu kingai nuam lo. Tua hi cianga tunin lai-ah zong ka etteh mi mawhna gen tam mahmah in ama mawhna gen om ngei lo ai. Na ci uh na. Awng ngeingai ve, kei zong awng ngei, kei zong khahkhia ing. Mi mawhna gen dan nuam in ei a gen dan tha kingah lo ai ve. Bawhlung zong a suite sang a ente siam zaw ai ve. Pitekte bangin Brazil khawng hawm thawh vial ai ve. Kei hi leng a ci vial ina a kia zong tawm thei lo ding. Mi et nuam in ei le ei ki-et nuam lo ai ve. A nop lo hang Topa Jesu hong pantah inah kei kua hi nong ci uh hiam ci-a amah ki-en ai ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga tuni pen mawhna thu hong gen ning inah khat veivei hih mawhna thu pen a thupit dan hong gen ning ei nute ei zong ei piangthaksa zong hon khat om ding. Na pianthakna a muman mahmah, pianthakna sitna na neih taktak le pen mawhna thu khong hong kigen cianga kipuahphatna tampi tak i sungah check up hong bawl ai ve. I sungah hong kivel mahmah in i nuntakna hong puahpha ai ve. Halleluiah. Piangthak nai lo ti ta dinga la hoih, piangthaksa ta dinga la i kiphatsakna khawng khat veivei kiamsak zel ding. I kipilsak luatna khawng khat veivei pai zel ding. Tua leh Topa sungah pen kihing kikkik inah kino, born again bek hi lo, en again toto ding hi mawk ai ve piangthakte pen. Halleluiah. Amen. Tua hin Johan a lian 10, na suakta uh hi cih pen i thubulphuhpi hisak ni inah ken pen Tua suahtakna pen na suakta zo hi, hi ven maw? Na hanciamna tawh suakta zo lo ding. Bang tawh suakta zo ding? Pasian hehpihna, Pasian hehsuahna en zen in, na khuak le na thatang tawh na zawhzawh lohte tua pana suahtakna hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua hehsuahna i ngah theihna dingin ah mawhna thu tel kul ahi ve. Tua ahih manin ah Johan a lian 16 a neu 8 tuni gen ding hi hang ei, hong zui vua le. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Mawhna thu gen ding. Kua mawhna gen ding? Mi mawhna gen ding hi lo. Ei mawhna genkhia ding. Ei mawhna tel mahmah leng Pasian tawh kinak nai mahmah ding na hi ve. Peter zu in ah ngasa tampi tak a mat takteh Topa Jesu kiangah bang ci? A gei a ding ahih ciangin, hong zui mai vua le. Mawh nei mi ka hi hi. Ka kiang panin kihemkhia in. Jesu bang hawlkhia zezen a, en samsam a ngah zo lo. Jesu a gei a ding ahih ciangin mawh nei mi ka hi hi cih a kam pan hong ging. Jesu tawh a kinak nai lote pen mawh nei mi ka hi hi cih hong gingkhia zaw hi ve. Na kidiksak le kigamla lua cihna hi ve. Hi leh Pacific tuipi tan bang kigamla ding ahi ve. Tua ahih ciangin mawh nei hing kicih lianna pen Pasian in zangnopsa mahmah ei, tua teci panna pen. Halleluiah. Tua hangah Mate lian 9:12 ah bang ci ei tak guai? Cidamte le siavuan kisai lo. Cidam le zato kisai lo. Natci a nat le siavuan le zato tawh na kisai hi. Nu tel nop lo ve, tan 10 on kul lo tua. Mawh nei ing na cih le kei tawh kisai. Mawhna nei keng na cih le kei tawh kisai lo hi le lai. Tua hangah Jeremiah lian 3:13 ah na mawhna ci sin vua le, na phawk ding bek kisam hi. Na mawhna a mai ding kisam hi lo, na phawk ding kisam. Maisakna nang nasep hi lo, Pa nasep. Ka mawhna a mai tam, a mai kem tam, tua lunghimawh kei, tua nang buaipih ding hi lo. Na buai hangah zong nang le nang kimaisak thei tuan lo. Nang a pen na kiphawk ding thupi. Aman ama hong zo lel ding a ve Topan pen. Tua hangah leitung bupah Pasian in dik a cih khat om in, kua hiam cih leh ka midik Job ci ahi ve. Aina, tua in bang kammal hong zang hiam cih leh Job a lian 13:23 ah, ka mawhna bangteng hi a, ci vua le, ka khialhna bangzah pha hiam? Hong theisak in. Leitung bupa midik Pasian buai a piak lian ahi ve hia. Aina, full mark a piak lian pan ka mawhna hong maisak in ci lo ahi ve. Hong theisak in ci ahi ve. David in zong ka sungah siat theihna a om kha hiam? Hong sittel in, tawntung lam piak kei hong kha in. Mipilte, khamite, Topa zatte in tua kammal na zang zaw ei. Ei i hoihna bekbek, i pilna bekbek teci i pang latlat kei a, Facebook in hong lel kei a hi ve. Aina, tanglai-a Pasian mi siangthote in mawh nei mi ka hi hi na ci mawk uh ei guai. Amen. A pianthak ma-a gamtatna pha a zo Lai Siangtho sungah khat om a, sawltak Paul hi. A pianthak ma-a gamtatna pha zo khin a man. Nang tuibuk za khai nite a pah lo. An kal khat a nih i vei tang. KFC a nek khite a tang hi lo, a sita tang. Tua hi ciangah tua pan mawh nei khempeuh lakah a khatna ka hi hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin mawhna thu kong gen gamgam ding ciangin tua thu kong honnate hong nei masa ka hi a. Aw, kei tawh kituak kei ci kha ken. Piangthak semsem, khami semsem na hileh mawhna thu a kigen ciangin hong puahpha mahmah, Pasian mai-ah mi manpha i suah nading hi zaw hi. Tua thu David in na thei ahih manin a hauh khit, a liat khit, kumpi a suah khit ciangin Samuel nihna a lian 7:18 ah, hih ciang ka tun nadingin ci vo, kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? A zawn lai, tu a cin lai, lo palak khawngah a om lai. Aina, lui kawm khawnga sailungtang huala a om lai-a kua hi lel ka hiam ci le bel kituak ahi ve. Kua hi lel lo mah ahi ve. Aia, a mai-ah galkap mang tampi tak om khin, salam kipia ziahziah ta, hau ta, kumpi hi ta, hausa hi lo, kumpi. Tua khit ciang bang ci, kua hi lel ka hiam cih ama kam pan a gingsak zo pen Pasian Kha Siangtho hang in a mawhna phawksak ahi ve. Kicing lo cih phawksak ahi ve. Kei hang hi kei ve aw, kua hi lel ei hi lek bel, kua hi lel na hiam ci ding. Kilehbulh ding hi ve bawl. Ken mawhna thugen khawng nuamsa gei kai ve. I kipilsakna khawng kikutkhia teuhteuh leng nuam in. Siang gen mai leng ei, kei hi, ei CN sung pen nak pai mahmah kai ve. Hai lo nai ve ua. Mawk khin ding hi lo. Nui siseuh in i thu um khol lo le lai. An hoih tak ang vak phiphet in i um khol lo le lai. An vak khawng phamawhsa lo. Blanket tung khawng lumsak hithiat in. Ai ama hong thusim lo peuh na hi le lai. Tua hi cianga na maitang uah kong gen hin heh ding hi lo. Ka ciah khitte hong gen leng bel a gen sia hi na. Na mai uah kong gen bel hong gen sia hi lo, ang gen taktak kai ve. Tua hin tel kei leng a ki-um baih mahmah ding khat hi na. Koi guai, whiteboard hong la di vale, hih hong hem vale. Malaysia zana tentan piak bel nop ding. Bang hang? Ihmut peuhmah sawm khol lo nai ve huai lai-ah pen. Zan 12 sat ta, a nuana lum hethat kei. Tu nong lawh ta nai ciang ua tuzan bang ihmu thei nawn lo kai. Khai le mawhna ci gemgam in ah a kitel thei, a cingtom le a kim thei pen dingin ah maw, tua in ah hanciam ni. I thubulphuhpi pen tuni tak ai-a Johan 16 a neu 8 ai na. Mawhna thu ci uh le laktel ding hi. Na tungah Kha Siangtho hong tun nak a ahih leh hoihteh hong ci ngei lo ding. Mawh nei lua khat na hihna hong lak ding hi ci ai ve. Tua hanga Kha Siangtho in mi lungsim hei hoihna ci lo in ah mawhna hong phawksak thei. Tua ciangah Kha Siangtho nei ka le nei lo ka le cih pen koici kivel ding na hiam, na check up dan ding pen mawh nei lua hing cih na kitel pen Kha Siangtho na neihna pi ciang hi zaw ai ve. Amen. A tamzaw bel i mawhna sang i hoihna kiphawk zaw pian ai ve. I sawm a khat khiat khawng tuattuat in sum suyan na sitna uh ya ci pahpah mawk hi te. Bang ya cian lai a khawng ci mawk hi la. Tua ciangah Facebook a laite hang thu gen ngeingai hang, kei zong gen ing, kei zong at ing. I mawhna gen mahmah kuam lo, mi a gen a thamang ngeingai kei. Tua ciangah tuni pen mi mawhna gen ni hi lo, ei mawh mihingte i vek a bawng hi lo a, sial hi lo a, lawital na hih kei nak leh, mi hih nak leh mawh cih thu a gen ding ka hih teh suakta kai ve. No a bek gen hi lo, kei a zong a vek a ang pat hi ngai ve. Mi khempeuh a citakte ganhing lo teng hi le lai. Ai na, tua ciangah mawhna nampi li ci le. Mawhna li hi lo, nampi li. Hi sese ve. Mawhna koi pan hong kipan hiam cih thu ai na, a thulung hi ding a, mawhna pen Pasian kiang pan hong kipan lo. Bang hang? Pasian in mawhna nei lo, amah a siangtho Pasian. Mawhna koi pan hong kipan? Dawi kiang pan. A dawi koi pan? Hi leu leu vai ve. Thukan dan pen. Haicinte kiangah tentan ka piak le bel nupi khat kiang, dawi koi pan ka ci leh lunglen kawl pan hong ci ziau le lai. Zangsing gialte kiangah nupi khat kiang bel dawi koi pan ka ci leh gullu mual pan. Mau gullu tawh kinai ve. Kei zong a bang cia thei nong ka cia, a bang cia gullu pan kipan ka ci leh zante tangtang ci ziau le lai. Zong hi le lai ve, i updan maw. Ei Zomite na dawi koi ah koih i hiam ci leh a tamzaw in ah ciklak hi deuh ai ve. Mun a piate i ve. Kawlte hi leh mawng lianpi khawng, singkung lianpi khawng a om nak leh a nuai a phaya sen lam in ah phayawng dai khawng vakin nahtang khawng moh khawng koih ai ve. Ka kanti pai lai bang ko tuate pen mu leng ko ne pahpah. Na kina koih kei le bang i heh bang suak phia lai. Dawi pen mun pia in, mihingte in pen ken kawm, mual kawm, lui kawm, ciklak, mun hoih lo tengah pia in, dawi pen maw. Nang ken kawm, mual kawm, ciklak, lui sung pana thangdung pana hong pan hi, hong pai hi lo in ah, dawi hong kipatkhiatna pen Ezekiel dawi thu sin ni maw? Pasian thu i sinsin tutan vei kibang kei hi teh. A dawi thu ho sin vet leng zuen kat i ngah baih khak leh. Pawlkhat bang dawi thu sinin piangthak hi vet leh. Uatsan na mahmah hi. Dawi pen biak ding hi lo bek a, a thu theih kul lai ve. Na ci uh na. Tua ciangah dawi pen koi pan hiam cih leh Ezekiel 28 a neu 13 pan 15 ciang khawng sim leng kitel maw? Hong zui pak zal a tom thei thei maw? A siangtho mahmah Eden huanah na teng a, a te zialzial suang manphate lakah na vak kawikawi hi. Nambat khat dawi koi pan hiam cih leh ciklak ken kawm mual kawm pan hi lo, vantung Eden huan pan hong kipan hi. Khat. Ai na, amah pen dawi hi sesa sam lo in ah. Isaiah lian 14 a neu 12 ah, nang ci sin vua le, khuavakta, zingsol, ei kam in ah zingsol kici in ah, kammal dangte ah Lucifer kici in, ei kam in ah batang pian uh ciangin ah zingsol ci in ah a tang. A tang cih takte a min hi lo in buaih ai ve. Kei min Thang Khan Thawn cih dan hi lo. Hausapa pen a min hi lo ai ve. Kumpipa zong a min hi lo. Ai na, bupa a min hi lo. Siapa a min hi lo. Nu zong a min hi lo. Nu na min hi lo, nang kia nu hi lo. Ai na, zingsol a cih pen a min hi lo in pahtawina buaih Lucifer a tang. Bang hanga Lucifer in a tang pahtawina Pasian in pia hiam hi leuleu ai ve. Ai na, Isaiah a lian 6 a neu 1 pan 2 ah, Seraphim vantung mite in vantungah Pasian kimah lengin kha khat ciangin guk ta nei a, nih tawh a khe tuamin, nih tawh a mai tuamin, nih tawh a kha nih tawh leng a, vantunga Pasian siangtho hi, siangtho hi, vanglian Pasian siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi. Siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian a phat uh hi. Bangtan phat, tu dong a tawntung tatsat lo. Worship. Worship khawng zat ding le zat loh ding agenda gual ding hi lo. Ko lamah upa hai lua khat in agenda ang guang mawk ai. Delegate a. Worship zat ding le zat loh ding ci maw. Worship zat ding le zat loh ding gel ding hi lo. Mihing a kibawl ma worship om khin vantungah. Mihing sang worship uh zaw. Nui kei ve ahi mai lo maw. Mihing a kibawl ma Pasian kiphat khin ta hi cih nopna hi ve. Tua manin worship zat ding le zat loh ding agenda ding hi lo na, koici zat ding. Tua bekbek nai ve. Amen. Pasian min phat, Seraphim vantung mite in Pasian min phat. Vantung mite pen tom gen zalzal leng Pasian in nam thum a khen. Ai na, palik om in, galkap om in, mi tat a om mah banga kumpi nasem hi napi in nam thum a kikhen ai. Hih takate i panmun pen Pasian phat, Seraph ci-in ah Pasian a phat vantung mite, Lucifer te phuaih. Mary kiangah a pai vantung mi pen Gabriel ahi ven maw. Nang gai in tapa na nei ding hi, ci uh te a, taren kawng a gen, thuaih thumanpha a tangko vantung mite. Om gen leng ei piangthak Pasian tate hong huh ding vantung mite. Tuate Mangmuhna 12 sungah vantung mi lian pen Michael ci ven maw. Tua Michael a cih pen galdo hi leuleu ahi ve. Tua hih lai-ate panmun pen Lucifer te phuah hi-in ah, amau nasep pen galdo zong hi lo, thuaih thumanpha puakte zong hi lo, amau nasep pen Pasian phat hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah bang hun sung phat hiam cih leh tatsat lo, tu dong a kikhawl lo hi zen ahi ve hih pen. Pasian min kiphat. Tua lai-ah a makaipi kua hiam cih leh zingsol Lucifer. Siamah Mangman Tahan ah, Siamah Mangman cing ken zui kai ve, 99 kim khawng, kua giat khawng. Aman a genna, Lucifer la a sak takteh hih ci sak khat in aw sawm le aw nih in thuatsak thei hi ci ahi ve. Pasian nak lungkim luai cianga pahtawina buaih khat pia in ah, nang bel lawm zingsol ci-in ah a tang ci-in pahtawina pia hi ve. Halleluiah. Pasian a phatphat, khut a bengbeng, la sasa, thu a ngenngen, Pasian tawh a kizomzomte bel zingsol tawh, zingsol dan a i tan lian loh hang ama hoihna tawh hong zem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Calendar tawh i kum kisai lo. Amen. Sia Kam Hau bangin kum 30 tungsiah sim nawn keng ci. Na u le nang pai, ken hong zui lo ding ci le. Na u siset mai ve. Hi mai ve, kum 50, kum 60, kum 70 pha a na ban a lut zo lai ding om kei ahi pawlkhat. Kum 18 pha a pa sang a teek zo mai. Kum tawh kisai lo hi. Khangno na i cih pen, no suahna i cih pen Pasian sungah om ahi ve. Amen. Kei tun February 22 ni-a kum 55 a cingset ding hi. Thuklai kuam khawngah ka kivei dangdang lai sanga no zaw ka hi, hing zaw ka hi. Haicinte kiang bangah no suah lua ing inah ka kum hong kidot teh kha 3 hing ka ci. A kum hi lo, kha 3. Tua leh guai, mihing pen hong kigensiat teh, hong kiko teh i heh kei sam hang, mihing lelh taktak hong gen ning. Gensiatna kona sang i lelh pen, a tawng pen pahtawina kilel zaw ahi ve. Mi pahtawi lawleng kipuk baih ahi ve. Aina, va a khat leng dede inah sa khat tuah. A nuai-a sangak in tua sa duh luai cianga, koici le ka kam sung hong tu ding ci thei ta. Ai a, amah leng nam hi lo, a tai nam aih cianga, lawm va a kaw, na mel zong hoih hi, vom bikbek teh. Na ham zong ngaih lua hi. Nang mahmah lawm aw, na len dan zong sitai lua. Na ham za nuam lua in khatvei hong ham in cia leh va pen nuam khai cia, a ci leh a sa ke lian. A nuai-a in halleluiah ci pha lian a. Hong kiphat khawng na nuam lo leh na sapa na thupha ke lel ding ahi. Hih lai-ah zong Lucifer a cih Pasian in pahtawina piak pen hong kiphatsak in pua zo lo ahi ve. Isaiah a lian 14 a neu 13 ah hong zui zatzat ding le, nangmah in na lungsim sungah vantungah ka kahto ding a, a sanna mun kikhopna mual tungah ka tu ding a, meite tungah ka kahto ding a, aksite tungah ka kumpi tokhom ka koih ding a, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ka cih vive guk vei hong zang ei Lai Siangtho ah, Kawl lai-ah nga vei. Maw, ka cih pen kiniamkhiatna nam hi lo. Ka sepsa cih khawng ahi ve. Aina, ka cih pen a kiliansak nam. Tua hanga ka cih peuhmah kammal pen hoih lo. Nebuchadnezzar in zong ka minthan nadinga ka lam ci le, ka kumpi gam ka thum vei. Aina, ai cianga Nebuchadnezzar kumpipa, Babylon kumpipa in ka lam a cih leh kum 7 sung topa ne in gampalak a kihawlkhia hi ve. Samson zong a hat mahmah pan ka hatna ka sam hi, cia cianga a mit kikhelkhia hi ve. Dawimangpan zong sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, ka hong zat tak cianga amah zingsol kici nawn loin dawi kici. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong en zo deldal sam khangin, ahi hang ki-en ngeingai a, ni kha aksi singkung lopa na khempeuh Pasian in piangsak om a, leivui pan mi bawl om a, dawi bawl hi om ngiat lo. Lai Siangtho sungah hih dawi ding hi ei, a khe ding, a bil ding. Ni piangsak, kha piangsak, aina bawl hi lo, piangsak. Mi bel piangsak lo, bawl, leivui pan bawl. Dawi bawl hi, a taw i git ding om lo, a cianciat i mat ding om lo. Dawi bawl hi om lo a, dawi om. Tua ciah tawh dawi thu a si ni ve. Dawi koi pan hong piang? Dawi tattat a kibawl loin vantungmi Lucifer zingsol a kici mah ka cih kiphatsakna lungtang puak hong neih takteh zingsol pan dawi, dawi a tuam a kibawl lo, vantungmi mah dawi. Ei zong na lungtang khawngah ka, kei cih khawng kiphatsakna khawng om leh dawi na muh nop leh lui sung khawng pai kul lo, limlang en lecin dawi. Zingte na kikhawm kik dia. Dawi thu i sin leuleu dia. Tua hanga dawi hawlkhia sangin dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Tua ka gente pawlkhatte in dawi ngai ni a cingsa hi ve. Na hai lua i cianga a hai vanglakte pen kifit taka hai ai ve. Zol zaw zen ai ve. Dawi hawlkhiat sang dawi i suah loh ding thupi zaw ka cite, dawi hawlkhia kei nin dawi ngai ni hi lo vai ve. Dawi i suah loh ding. Dawi tattatin kibawl lo pi, vantung mi mah dawi a suak ve. A muh tuai a case bai a ka kiphatsakna. No up tuak kei lote, Johan a lian 6 a neu 70, 71 ah hong zui, 12 kong teel hi ven ci vo. Khat dawi na suak uh hi. Topa Jesu zong hiah a tehte a gen lian ai ve. Zong khat kikhawm nuam kei, khat gilo lua ci le zong pha sang, khat dawi ci velval mawk. Nungzui 12te Topa Jesu in a teel lai-a democracy a zangna, a tamzaw a thukimna zangna, zang lo. Ama deih ciatciat a teel. Khat. A nihna ah sun 40 le zan 40 antang phot ai ve. Tuate a teel ai ve. Tua ah ni 40 an tan khit ciang a teel 12te lakah khat dawi ci lai ve. Ei in ute i pate tapidaw a suah mana, tapidaw a suaktote dawi a lomtangpi a om ding bawng ai ve. I Pu Thuam Rang le i Pu Pau Suante mi masa a na om hi bek lel in, amau pianthak banga ei a piangthak laklak hi loin, a tuate ke lai pianna hi le ei zong tu dong pian to lel ding hi. Lawki na ei zong ki to ding lel. Na pianthak mana tuiphum Asia om hi lo nai. I nu le pate na om ai cianga om hi lel ai. Na ciu na. Tahan khong a tengin tangphila khong ah ada bada bada da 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 khong na ci leh, kan ya kan, mano kan, huasi kan, bawlung kan, nga kan khong ci leh, nang zong kan to pah lel ding. Na pianthak mana kikhawm hi khol lo in ah, i nu i le pate tapidaw i ciah daw to hi lel na. Tua ciangah 12te lakah khat dawi ci ve vai. An tan khit ciangah a kiteel. Message kipuak khit ciangah a kiteelte bel a lomtangpi a om ding. Judas Iskariot bel dawi hi in, Peter zu a bel Satan ai ve. Peter zu pen nungzui teng lakah zong amah pen tawmkhat kihaitawi kibangkawsak pian ai ve. A lawmte zong euse ai ve. Topa, hong nusia ngei lo ding ka aw, ci le vai veng lel ai ve. Hi, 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 a lawmte kawk phei ve. Hi, hite nong nusiat hang ken nong nusia lo ding, ci se. Topa Jesu in a nungzui teng ki-um lilian a sih ding gen ai ve. Ngai vo. Tuucingpa kisat lum ding hi, ci ai ve. A khiatna bang, kei si ta ding hi, tom gen le. Peter zu nak heh lua. Mi lakah bel tai ngam loin huansak phaitam lamah sam ai ve. Sam inah phaitam a, tua ban ka zakna sih vai peuhmah gen kha ngei lo maw? Nang tung tua bang piang kei hen. Si ken. Heh lua. A sih ding gen ai cia maw? Israel kumpi gam phut ding nong ci ve le, ci pai ve. Nungzuite zong Jesu a zuih cil pen a taktak ci leng man pha lo ai ve. Vantung kumpi ding sa loin leitung kumpi ding a sa uh ai ve. Tua cianga, tua ei me kiteel dana NLD cian khaiji i cih dana, amau party kahto dingin, Topa Jesu kumpi suak dingin, Peter te, Peter bang ei kiang bang le Khalkha na tu ding cih bang, Johan bang Naypyidaw cih bang dana amau panmun na na hawm uh ai ve. Man ahi, tua hanga ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna ngom ai ve. Panmun na na hawm uh hi ve. Zebedee bangin ah Johan le James a ta hi ven maw? Kumpi tokhom tungah na tutte na taklam le na veilam ah khat tuak tusakin ci kei maw? Leitung kumpi ding, kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theihte bawng khat a go hi ci lo, Jesu a paikhia hi ci. Ei khawng hi le bel bawng khat a go hi ci bel mengkhe un ci pah dih ven. Ai na zong Jesu kumpi ding hi le kei bang a deih bilbel mah kai ve, nong deih lo ding maw? Jesu kumpi suak peuhmah le Malaysia UN dela pai lo ding na ve. Thuk lai khawng khuasak khawng om lellel. Lenggah kung suan kul lo, tuite lenggah cu suaksak thei lel ca tua thuk lai le khuasak kikala luih luang a paisuk dingin Jesu datsi thun ding lap tawm pe ziau ding. tua luitui thupha pia ding, Pongvuate tawh pam ding, Tahan a tuansuk ding. Lenggah kung suan a sapitui a bawlten thawl khat 5000 sak le en 400 pe mengmeng ding le lai. A kipam hi mawk ei ciang a. Hi mah lo maw? Zato kul lo, Jesu kumpi suak leh. Cina peuhpeuh damsak mengmeng, han zong kul lo, Malaysia bang han leina tam lua i ciang a nawngkai. Jesu sam thosak meng, kaikhia mengmeng. An sai a zong i vekpi a pai pelpal kul lo. Muhsih khut dim khat le sat them khat la ziau, sia thupha piasak i vekpi a hawm thei ding ziau le lai ve. A tua kuan me pe lo mawk ding guai. Sapiang tum khat ta zong me tang khat khe langlang sa ve. Second hand ban tawng khat hong kipia zong me tang khat khe sa ve ve. A tua dan ahi ve, a thu i theih nadingin Topa'n hong hopih ciat ta hen. Kumpi dinga, leitung kumpi dinga deih mah uh ahi ve. Nang tung tua bang piang kei hen, si ken a va cih leh, hong it mahmah ciai ka sih ding hong phal lo, kha mi ngel ciai ci leh kilawm ahi ve. Tua na ngaihsutna ci uh, Pasian a hi lo hi. Satan aw, taikhia in. Na ngaihsutna Pasian a hi lo. Pasian a pen Jesu hong si dingin, ngetphih ah Covid a si lo ding, singlamteh tung si ding, nang le kei mawhna hong kum tektek ding cih vantung pan gelsa hong pai ahi ve. A tua pen Peter nang tung tua bang piang kei hen va ci hi ve. Na ngaihsutna Pasian a hi lo hi, i tel theina. Na ngaihsutna le Pasian a kituah kei nak leh dawi hi na. I TV khawngah innsung khawng dawika khawng lah kul lo, ei innkuan teng kian leng dawika hi na. Na lo. Ai na. Na lo. Na lawmpa bang dawipapi na ci leh dawipapi ci, dawi nupi hi leh lai. Lamdang ka sak khat om ve, siamung khat. Pasalte sia ahih nak leh a zite ekmek kei a haita zong a sianu ci pong mawk ahi. Ai ang, i zite sang siapi bang hi ta leh a lawmpa siapa kici lo, siamahnu lawmpa kici. Numeite hang peuhmah ka zau khang thei lo. Tua pen sia tha mung thei a ka thei se ve. Zong hi mai ve. Na ciu na guai. Tua hi na. Dawi thu i sin le tha ngah peuhmah uh cin ah. Dawi tattat a kibawl lo. Tua dawi pa van Lucifer pen dawi suaktate vantungah kideih nawn lo ahih ciangah Mangmuhna a lian 12 a neu 7 panin ah 9 ciang. Hong sui vale, tu-in vantungah gal kidona om a. Tai ngen bek ka sak le vantungah zong ci. Dawi mangpa le a pawlte guallel ahih manin leitungah hong kilawnkhia suk hi. Vantungah kideih maw, kideih lo? Zingsol ahih sung teng vantung tawh kituak, dawi ahih teh koi teng tawh kituak? Ei omna tawh kituak. Ngai a i sa paina, thangang pai aina. Vantung tawh kituak nawn lo, ei hiah leitung tawh kituak. Vokpi khat pen inn nuai buancip lak a i koih pen i simmawh man hi lo, lupna tung tawh kituak lo, inn nuai tawh kituak. Tua ciangah ei omna tawh kituak khin, tukhawm khinkhian ding. Dawi mangpa khawng leitung pan na zan delh sawm le hemkhia zo lo ding. Leitungah kilawnkhia suk hi. Leitungah om theih nading permit, citizenship a nei ahi ve, gam mi hihna nei ahi. Uptuak kei siuteh Johan 16 a neu 11 ah hih leitung a ukpa pen ci maw? A leitungah om khuan ngah bek hi lo, amah a bu ci dai ahi ve. Tua ciangah dawi mangpa hencipin tuipi sungah ka lawnkhia hi cih khawng pen kilawn daldal loin i upna ahi ve. Aina, hell khuk sungah ka khia hi, khatvei ka tuan lai hi ci khawng. Tua zong sia lo. Ahi hang a Pasian zong a hal nai lo, kang lo ding. Tua ciangah i biakinnte khawng zong dawi a om lua. Tun zong a om lo hi lo, khawng zong a om kei ve. Hiah ki-apna khan khawng mah a om khinkhian uh hi khawng ah. Um lo maw? Jerusalem biakinn ah cu le dawi mangpa in Jesu a paipih hi. Jerusalem biakinn ah Jesu a laihpuh bang dawi mangpa ho hi zaw bilbel lai. Na nak inntek luan Jesu bang laihpuh zaw ai. Amah a lam pak lo dan ai ciangah. Tun tua ciangah leitungah dawi in om khuan ngah maw, ngah lo? Ngah. Ahi hang ni tawm ni ciangah hell khuk sungah khiat dingin Pasian in thu khen khin, Mangmuhna, Johan 16:11 ah khen ai lo. Thu bel kikhen khin. Ahi na, tuate, Mate a lian 25 a neu 41. Dawimangpa le a pawlte, ci sin uh le. A kikhul nading. Hell. Dawimangpa le a pawl, a dawimangpa hell, tua bel lamdang lo maw. A pawl a cih kuate. Ei bang na kipia pah zian. Ngai le, ngai le, kidot ta khat hi maw. Dawimangpa le a pawlte a cihna sungah, ei hi lo, mihing pa lo. Tua kong tentan piak pen vantung piahtana thu ahi ve. Adam le Eve Eden huanah leivui le nakguh pan a kibawl ma piahtana thu ahi ve. Nak sawt ngel ve. Covid ma khawng hi dia ve. Gupna thugen tampi tak hih pan a pan tawm mahmah. Tua hi ciangah dawimangpa le a pawlte a kikhul nading hell a cihna sungah mihing pa lo maw. A khial vantung mite. A khial vantung mi dawi a suakte hell hi na, mihing khempeuh hong khul nadingin Pasian in hell bawl hi ci lehang i lawm milim biate tawh kiseh lellel lel ding hi ve. Kala, na Pasian uh hell a hong khul tum nuam a gilo Pasian hi hong ci leh i dawn nang om lo lel ahi ve. Maw, tua manin Pasian pen cu le itna Pasian, agape. Itna a nei Pasian hi lo, itna Pasian. Mihingten pen itna nei, ih cianga nei lo kik thei. Sum nei, nei nawn lo. Ahi na, tua hi manin itna bel mihingten nei maw nei lo? LOVE, itna pen nei maw nei lo? Nei in bangci nei lo kik ziau thei. A neite i ve i pen. Pasian pen a nei hi lo, amah mahmah itna ahi ve mah, agape ahi ve. Amen. Tua in ci bangin ci sin uh le, al hi lo, amah a ci i tel theih nading maw. Cikhum bangah khum hi lo, amah a cikhum hi ziau ahi ve. Itna Pasian ahi cianga nang hong it cianga zong pen hang nei lo, agape hi ziau. A hang om lo, hong kanse lo. It huai ka hihna hanga hong it hi loin hong it hi, hi ziau le lai ve mah pen. Ei a bel hang nei, a mel hoih ei cia it, hoih kei leh hang nei. Tua cianga hih tengah bang kimu thei, dawi hong piankhiatna, Lucifer pan, zingsol pan dawi, dawi tattata kibawl lo. Judas Iskariot mah dawi suak, Peter zu mah Satan. Ahi na, tua hi manin dawi hawlkhiat cancan lamsang dawi i suah loh ding ka kuaisi. Khat. Nihna, dawi hawlkhia kei nin dawi ngai ni a ci hi keng inah, dawi mangpa ci sin uh le, kizosak loh ding. Amen. Dawi zong om ding leitung hi, nang zong om ding. Ahi hang kizosak loh ding. Na tua lai va dawi om hi, tua lai dawi om hi hong kicih leh tua lai bek a om hi lo, ei gei ah zong a om ahi ve. I Khristian suah ma lai sangah law kilai a sang Khristian suah khitte dawi kikihta kik zaw ahi ve. Hiang zinga an saipi Nu Cingte ka khulseih bawl masak cilcil lai a, Nu Cing in thu ngen hong samin an hong vak. Sia Thawn aw, thusuak neite hong pai in a, kamsangte hong pai in, na dam theih loh nau pen huan khanga phuitong phungah dawi nupi khat om in a, tua hang hi in a dawi a phuitong kalkhia leu cin dam nute hong kici in a, i kalkhia diam hong ci a, ngak peuhmah kha ngei, phuitong zongzong khauh peuhmah in a. Tua phuitong phung bek a dawi om kei, hih tengah zong a om hi, i gei ah zong om hi, hong zawh loh ding a thupi hi ci ka. Amen. Hong zui sin uh khat, dawi thu sin vet hi teh. Dawi mangpa peuhmah ka zawh nadingin hanciam ding hi loin zawhsa ahih lam thei ding. Hanciam lam hi loin Jesu zawhsa ahih lam nang thei kiukiau ding. A tua ding kim lai pen. Hei, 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 cin. Huan saka, huan saka, phai tama, phai tama, hei, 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 hei. Ci mawk hi na. Mu thei le teng na hai bawl si teng ci lel ding ai. Sia Tang Sian dana hawlkhiat ding hi tuak a ve. Mandalay a Sia Kam Hau te pawlpi a Sia Tang Sian in lasa a ci ve. Guitar tawh cheng nek nek, cheng nek nek, nai lang sung a dang om lo tua teng. A man cianga siapa na tua la koi ci dan a le zang ei kei sing e a ci le. Sia Tang Sian in Tutan vei pastor sem hi la na theih nai lo. A bang hi a ci leh inn sungah a kong tungte bang ci na hi a ci. Cing. Tua dan hi. Dawimangpa pen Jesu zawhsa hi in thusim lo lua kai ciangah cing ci leh. Tua ciah dawi peuhmah pen ci lel ding, ci lel ding, tua zong na thadah leh hi ci lel ding. En thusim lo zaw ciah ciang khong tawh huasa huasa phai tama phai tama hei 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 i ci pen a thusim lo zaw nai. Mawk peuhmah. Khai le dawi thu tua teng hi nungakte tha na ngawh hiam aw. Tun dawi thu khit teh amah gupkhiatna thu tua dan a pai. Dawi thu theih kul, Pasian thu theih kul, mihing thu theih kul, hell theih kul, vangam theih kul, tua pen gupna thu i a um it a foundation ahi ve. Amen. Mihing thu ci uh le. Kawlten zong lui a ciang cina mihing thu kum thum thum banga sin uh ahi ve. En kiteng ziau a kipiang piu peu i sak le. Kikawi phei ziau a kipiang phei khawng hi lo inah. Lui a ciang cin mihing thu na na om in Russia te bang mihing pen zawng pana piang hi a ci uh hi. Lai Siangtho um kei le zong kinai pian pen mah i ve mate. Lawmte bang zawng tawh man kizaih inah. A et ciangah a nang koi hi zaw na hia? Kisun lua ci. Na unau bang ci kha. I Sente leuleu bel dat nguih nam nga kigawmte mi piang hi, hi pong ai. Ei Sente hi lo, Russia te hi lo. Mihing pen koi pan hiam cih leh Piancil aina. Piancil a lian 1 27, Piancil a lian 2 a neu 7, Piancil a lian 2 a neu 22, Piancil a lian 4 a neu 1. Ama lim bangin ci le mihing piangsakin leivui panin mi bawl a, leivui pan bang bawl? Hih Adam ci pak ni maw? Hih Eva Pasian tanu tapa hi ding maw, hi lo ding? Mawhna bawl nai lo. Hi ding, mawhna bawl nai lo le maw? Tua le khat zui pak vua le, Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in tapa khat bek a neihsun. Tom gen ni, bangzah ni? Khat. Adam a tapa hi in, Eva a tanu hi in, Topa Jesu a tapa hi leh. Johan lian 3:16 bang ci ding? Pasian in ci vo. Tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi. Tapa nih le tanu khat hong piak dongin. Aina, tapa nih le tanu khat a cina. Tapa khat bek. Jesu pen Pasian tapa a cite, Pasian in zi nei a, Jesu pen Pasian tapa a kici hi lo. Amah pen sang pen Pasian tapa kici ding hi. Kamsangte vantung mite in cikhol khin. Aina, tua ciangah Adam le Eva Pasian tanu le tapa ahi lohna pen bangin teci pang, Johan 3:16 in teci pang. Ei zawng pan hi lo, ngau pan hi lo, datnguih pana kibawl hi lo, Adam le Eva pana kipiang. I ci limlim Adam pana piang hi cianga Pasian ta sa suakkhia leitungah kuamah om lo. Theih ding hi pa. Pasian ta Topa Jesu bek. Topa na hopih ciat ta hen. Mawhna vai hi tuan lo. Aina. Bilbel ah Adam le Eva Pasian tanu le tapa na hi le hoih ding ahi ve. Bang hang, hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Bawng ta bawng, vok ta vok. Aina, bawl kul lo, kul sei bawl kul lo. Piangthakna hia, kul lo. Hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Adam le Eva limlim, i ci limlim pana Pasian ta hi lo photphot ahih cianga mi khempeuh Pasian ta hi ngiat lo ahih cianga Johan a lian 3 a neu 19 Topa Jesu ngiat i ci hi ei, tui hel lo ama kammal lian. Pasian tapa kei sim lo ci uh le. Mihingte vantung gam a kah ding kuamah om lo hi. Pasian tapa kei sim lo vantung a paito ding kuamah om kei uh teh ci lel. Pasian ta kuamah om lo. Pasian ta i suah phot lo a la vangam kipai thei lo. Tua kikal sung teng ai ve tua i gen nop pen. Aina. Mawhna vai a na le hi tuan lo. Tua hanga Johan a lian 3 a neu 5 pan 7 ah Nicodemus kiangah Topa Jesu bang ci, mihing sung pana suakte ci vo. Mihing hi. Kha sung pana suakte kha mi ahi hi. Na suak kik ding hi. Ka hong cihna hangin lamdang sa kei in. A kitel pahna Nicodemus kiangah mihing sung pana suah pen mihing hi ci le lai. Pasian ta hi ci lo, mi hi ci. Kha Siangtho pana suakte kha mi ahi hi ci. Tua ahih manin born again in, suak kik in ci ahi. Tua ahih manin Adam le Eve ah mawhna bawl ta kei leh, singgah ne kha ta kei leh Pasian ta ahi na hi lo. Tu nong zui uh le, mawhna bawl lote mihoih hi a, piangthak hi lo hi. Ahi na, mawhna bawl lo a na om pen mihoih. Mi zu ne, nang ne lo, mi hampha, mihoih. Ahi na, mi a ut banga gamta, nang na gamta hoih taka om, mihoih. Piangthak hi lo, Jesu na neih nai kei leh mihoih. Nicodemus pen kal khat a nih vei na tang, 10 ah 1 a mana a pia. Ahi na, lungno miksi kauphe a that lo. Kal khat a nih vei na tang, mihoih mahmah ahi ve. Ahi hang Jesu in bang ci, born again in, piangthak in ci ahi ve. A gamtat a kikhel ding a gen ahi a, a kha a gen hi ding hi pa lian. Mihing in ah pumpi, lungsim, kha nei. Ahi na, Topa pen mawh hong ci det kei pen hih i kha ahi ve. Tua hi ciangah Nicodemus kiangah piangthak in a cih pen, born again in a cih pen, a gamtat a kikhel ding ci lehang la, hih pa ei leitung kham theihte gen lo, an nangawn a tang. Mi tawh kitawng kisel cih gen lo, miksi lungno kauphe nangawn a that lo. Hong gen vet pak ning ei le, gen zuak kaih teh. Ganhing that ngam lo ahih ciang, tui a dawn ding uh te puan tawh khai uh ahi. Lungno mit tawh kimu zo lo om ahih cianga, tua dawn suk leng i gil nading cih cian mah hi lo. Pasian in ganhing vat mong ci ding. Mawh nei hi lian. Ci la sia ding uh cianga, ei nute dana hual vik phei cih dan hi lo. Ei a bel i khualam khawngah hih ci vik phei mawk uh inah, kawmzawl bangah kibang dang lian inah, kivei ganggang ahi ve. Uino bangin ne nuam ahi ciah cih kawikawi ahi ve. Amau cil a siat uh takteh vik phei lo inah suang tungah cil sia uh. Tua gamtat kidawmten maw, Farisai laitheiten. Nicodemus pen tuate amau thukham zuite hi lo, a hilh a sia ahi ve. Gamtat pha zuite hi lo, gamtat pha zuite a hilh a sia ahi ve mah. Cil a siat dingte suang tungah, bang hang hih khawng phesuk leh miksi that kha ding. Suang tung, tua suang pen tungah cil sian, pai le bang lo khat na kha leh cil lau leuleu ahih ciangah, a it ta uh a guang inah, kun khekhen tui sungah khia uh ahi ve. Satak kidawm uh ahi ve. Lama paite ei dana khuadak daka mi phukha kei ci lo inah, lama pai uh takteh a khepi mu pan zung li ciang bek ena pai uh. Ni ci pai. Tua pen a sitai thohna hi lo inah, hih cinah miksi khawng a muh tente leh, ei, cia a kan uh ahi ve. Ei bel a kua ciang tawh hla zun a pek pawl ih cia. Zong nopna khat nei nong ahi ve. Hih kan cin lai khawngah. A gamtat hoih maw, hoih lo? Hoih. Mi hoih. Ahi na, ahi hang Jesu in bang ci, na gamtat hoih mahmah ite nang pen piangthak ta ci ei, vantung gam tung ni ci ei, ci lo. Nicodemus aw, mihing sung pana na suah pen mihing na hi hi. Kha Siangtho tawh suak kik in. A cihteh, born again a cih takteh, a gamtat a kikhel ding a gen hi lo, a kha a gen ahi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Amen. Tua ahih ciangah ei gamtat pha cihte pen na ngaihsun uh. I gamtat pha cihte maw, baih mahmah ahi ve, mawhna bawl loh teng ahi ve, en gamtat pha cih. Zatep kei ei, a gamtat hoih ei. Zu ne kei ei, a gamtat hoih ei. Khaini muam kei ei, a gamtat hoih ei. Mawhna bawl loh gamtat pha hi lo. Tep lo, dawn lo, muam lo pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha ahi ve. Ahi na. A sia bawl loh pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha. Tep lo, muam lo, dawn lo a hong om khit teh, a pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi pan. A kitelna, gilkial khat gilvahsak thei, khuadam khat khualumsak thei, khamangthang ta dinga a neihsa a khitui khawng kizang thei ta. A pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi bekin, a sia bawl loh ciang gamtat pha hi lo ahi ve. Gamtat pha pen i lawmten zozo ahi ve. Vantung gam tung lo ding na cihte un. Ahi na, nu le pa zahtak khawng, cimawh genthei huh khawng. i Covid lockdown lai khawng banga antang khawng kihawm hi, sanpiuh kihawm hi, tua kihawm hi a cihte, piangthak lo i cih Kawlte khawng in mi lakah hawm ahi. Ei piangthakte in pawl sungah hawm. Sathau le antang hong kihawm ding hi, pawl sung teng bek lian kipia ding hi, ci. En gamgi ne. Amau pawl i suah phot kul ahi. Kawlte in pawl sung teng bek lian a hawm lo, mi lakah hawm. Tuate, tua mi lakah hawm i cihte, lawki na cihte uh ahi. Ei sang hoih zaw ahi. Inn mai khawngah tui vot bel koih uh ahi ve. Ahi na, a siangtho mah koih uh ahi ve. Lampi a dangtakte dawn ding. Ei nang kidawn leng bangbang dau peuh ci mai ve. A taktak ci leng gamtatna pha a cih taktak pen, ei a pen gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha ahi ve. A sia bawl loh ciang, zatep lo gamtatna pha peuh ci mawngmawng. Uat gen leng vok khai ni muam a mu khol lo ahi ve. Ak zatep om ngei lo. Thankik bang ka piak uh leh, a kam a khai ni koih, kilum let lian, nusia pa lian. Vok khai ni muam om lo, ak zatep om lo. Bawngtui buk muam cih bang om lo ahi. Zatep lo, khai ni muam lo, tui buk muam lo a na om pen gamtatna pha hi lo, uat gen mahmah leng bawng dan, vok dan hi pan ahi. A pha na bawl toh teh gamtatna pha hi pan. Tua ciang kihoihsak se lo ding. I telna, hehsuahna i lut theih nadinga i kiheuhna ahi ve. La sungah Topa sung lungdam ngah nuamten kisak theihna pa in ci ve. Halleluiah. Tua ciangah mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthak a lak latlat ding hi lo ahi ve. Mi hoih, ai keh mi hampha. Ahi na, piangthak i cih pen na kha bawn a gen ding. Na kha le Jesu kizom ngiat ding. Amen. Tua ciangah hih pumpi maw, gen dan kibang lo, pumpi kikhel ding. Na pumpi kikhelna na lungsim hoihsak ding, na lungsim in na kha puak ding. Tua pen genna nam khat ahi ve. Kei gospel tua hi lo. Nang le nang kikhel zo lo. Nang le nang na kikhel zo a, sikan peuh tawh na kikhel zo le na kikhel zawhna kiphasak ding na hi. Na zawhna piciang nei ding. Nang thu ngen zo a ngen zo lote, nang an tang zo a tang zo lote, nang piakhia zo a piakhia zo lote, nang zatep a tep lote, etna khat nei ding na hi. Tuate baih lo. An tangtang kei a i kiphiatsak se sang, ne kingkeng ding, laihpuai bang lala ding, a sa ci ke daizin bang ne ding, daileng kaihkaih ding, mi gilel ding, lawhcing lua. An tang kei ni cih salmon in bel na la ken la, an tang a kiphatsak hi ci pen zuihna nuai-ah lawhcing a omte. Ahi na. Tua hi ciangah hih lai in ling nei ding ahi. Zatep kei lo kitep lo sak. Ahi na, zuanek kei lo kine lo sak in a nette etna khat nei ahi. Tua hi ciangah nang kikhel zo lo, kikhelna in na lungsim ah puak ding, na lungsim in na kha cih pen kei bang ka gospel hi lo. Kei gospel pen nang kikhel zo lo, na kha bawn a gen phot ding. Na hoihna hang hi lo. Hehpihna, hehsuahna tawh na kha bawn a gen dingin, na kha in na lungsim a puak dingin, na pumpi kikhel ding. Tua hi zaw hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Zan vai ahih ciangin a hong sau gen kha dektak in ah, tun mi hoih leh ci le, mi piangthak, tua i tel nading i cihna hi ve. Oh, hih dan hi. Piangthak lo sa in na hoih a bawl om le lai ve. Na hoih a sem om ahi. Na ci uh na, i cimawh genthei khawng zong huh lele. Ahi na, itna zong nei lele. Zong thukhual lele. Zong siang gen le hausa ding khawng zong kifi tai ve, ei lam bang hi leh. Ahi na, ahi a, na sih khit teh na pai nading na tel hiam, cin va dong le teh tel lo ahi ve. Ahi a, ama i zawh pen ei bat ding hi lo. Cimawh genthei khawng huh kei, mi gik kei, zong siangtho kei, nuntakna siangtho nei kei. Mi hoih, Nikodem dan ahi ve. Naupangten lap khol kei nu cinah, ko a lian lam pawl in lap nin ei pawl in. Nidang Christmas cianga i biakinn tualah takung kiphut ahi ve. Tua tengah Christmas letsong kikhai in, i khai zawh pen bang hiam cih leh mutpuak tawm man pen ahi cia. Mutpuak. 5,000 man khawng lei leng san pah zihziah le lai cia. Lungdam mawh le sawng. Nidang tuiphum khawng mah a mah hong piang ci laih ciangah kei a tuiphum cik pana khangkhia kaih ciangah 100 khawng khaini khawng, khaini zong om nai kei lai. 100 ciang hi na. Tua zong kikham se lo ai. Upa zahtak zaw deuhdeuh ta dinga zapi bang letsong a kikhai ai. Tua zapi zong bang hiam cileh nidanga suai uh dawng a kicite hi na. Papite zanah lai ding pen baita tadensa. Min bang thu teng piang hiam cia lai a sim le en zial in tep tum mawk. Natna ngah lawh. Min tadensa simin pilna ngah. En tadensa tep sukin na ngah sipah. Pasate zong pawlpi in delegate ciangah a kipsak siapa za ding cin tua pen tam lua cia kum khat a khum de cia a phung a kikoih ip khat. Amah tak gaina, amah tak gaina guai. Mutpuak a kipeh tawm. Aina. Pai tawh pak le hehpihna tawh nang na Lai Siangtho tung pai pak uh. Lai Siangtho tawh. Na Lai Siangtho na dom tawh le. Amah piangthakin ah a kha born again in hiah a kha maw. Piangthakin Pasian tawh kizomin ahih leh hih pen zuthawl hi loin khaini hi loin tuibuh khisam lo ahih manin Lai Siangtho ahih manin Pasian gah hi photphot sam ahi ve photphot in i sim kei phial zang. Tawi leng mi na sim hong sa zaw deuh ding. Tua hi cianga Lai Siangtho pen Pasian gah hi cianga a pianthak a, a kha a born again le a kung le a gah kituak ahi ve. A yang piangthak lo khat in khut nei te tawi thei le lai ve. Aina, tua ciah piangthak lo pi a Lai Siangtho tawi a om le bang hi ding, takkung tungah mutpuak. Piangthak lote zong halleluiah ci thei ve. A khiatna bang mutpuak a ci nai. Na kilawm hi Topa, a khiatna bang mutpuak, mutpuak. A la kisa thei le lai ve. Tuate pen Pasian phat hi lo. Lasa, hih tungsiah pan lasa. Lasa le ci le Pasian phat kibang lo hi. Tun hih tengah zong i vekah tua dan hi ve. I sak ngeingai hanga nam nih kiom den. Pasian a phat le lasa om ai ve. Khoi tua lawm na mutpuak gol peuh mai. Lungdam ei le na tua le. Tua ciangah a piangthakten a tawi le a kung le a gah kituak. Tua ciangah piangthak lopi in cu le na hoih a sem om lel hi. Aina piangthak lopi khawngah itna nei ai ve. Itna, lungduaina, migitna, cihtakna, sianthona, a khiatna bang mutpuak, puak, puak a cihna a kinei ai ve. Tua ahih manin Topa Jesuh in bang ci, a pua tumul ci uh le, a sungah hangsan ngia, manghan tawh na kibang uh hi, a ci ek tua ai ve. Aina na khau born again lo. Ahih manin manghan a cih pen nidanga pen han pen a hau a lian a bua mangte bek pen oh cuipi a kibawl zo ai ve. Tun bel neih le lam teng tawh oh na bawlsak vo cia sum hong khak zel nai ciang ua a kizut kikek ai ve. Hante hoih thei mahmah ai ve. Zong deihhuai phial zian e. A tung zol kilkel ai ve. Han kuang suak te bang en leng ua ip la huai ke zol kel kal ke. USA ta bang mu ke ka pai nai lo hanga hoih ke ai ve. Na deih pian un a. A sungah bang om misi uih. Piangthak lopi a na hoih sem, piangthak nai lopi a gamtatna khawng a gen kangkang a gen a zui keite pen a tung taih, a sungah misi uih, a tung tumul, a sungah hangsan. Cia Topa Jesuh gen hi, kei gen hi lo ahi. Tua ahih manin tuni-in ah hih tun Piancil a lian 2, a neu 22, nak guh panin numei bawl a, nak guh pan. Hih zong ka gen ziat hi in lawmten bel zadah thei in ah, kei meh a Lai Siangtho a gen hi le ding in ah, leivui pan pen Adam, Adam i cih pen pasal ahi ve. Leivui pan pen mi bawl a ci se mah ahi ve. Nak guh pan mi bawl a ci lo, numei bawl a ci ahi ve. Tua ciang numeite pen mi hi lo, numei. Hi lo, a Lai Siangtho dan i cihna ahi ve. Mi khat bawl leuleu in numei kici hi ci lo ahi ve. Nak guh pan, leivui pan Adam pasal, nak guh pan numei. Judah mite tangthu i gen lo a Pasian thu kigen thei lo. Tang hamphat kei uh ahi ve. Thuk lai khawngah Jesu na suak le bel. Aina. Bethlehem ah a pai laitakin, Jordan ah a pai laitakin cih khawngte pen. Lo phei ah a pai phei laitakin cina khat a damsak hi khawng ci ding ai. Na ci uh na. A Judah mite tangthu i gen ruk e amau tamai ahi, amau i tamai ngete pen bang om hiam cih leh numei pen misa zia na kiguang lo. Amau a maw, kong neng ngaih loh nau hi tuan lo. Mipi 5000 an vak a, 4000 an vak hi, Lai Siangtho sungah om tektek a ve. En suk le ten numei kisim lo hi ci se ve. Egypt gam pan Kanaan gam a pai zong mi teng guk cia numei le naupang kisim lo hi ci se. Mi a cih nak le nopa ngiat lo. Tua hanga Paunak Lai Siangtho in ah, Paunak a lian 18 a neu 22 ah, zi a mu zote ci maw. Na hoih mu hi. Mi mu hi ci lo, na mu hi. Thuhilhna a lian 7, a neu 28. Zui uh. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna. Numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi. Halleluiah. Pasal tulte bangzah hoih. Numei khempeuh lakah a hoih om ngiat lo. Kei ci lo, Solomon cih. Takpi na up kei leh a Facebook kan ve. Mon no a ci na. Nang zong hoih tuan kei cia ei ci leh a cin. Aman numei hoih om lo bang cia hiah ong at lai zai ta. Zi bangzah nei, 1000 nua ven van kei. Numei 1000 tawh kithuai cianga numeite thu a tel buang sam mah ke. Ei khat ta tawh i kithuah zong tel kei hi ve a. Mawk peuhmah. Ei a te zong a neu lek lang hang a bek khan thei mahmah ei. Numei pawlkhat bang bel tan bang neu pian tihteih zen ina. Tua bang thep tihteih zen. Muh bang pan siuhseuh pian zen. Thugip neu khat kuat lilek ina tawh khempeuh a khut sungah om hi leh. Numei neu teih tauh tata pen a lawmpate gol citciah dan. Tua hi na. Sia Pum Nang in pen zi 1000 nei cih pen nitak khat khat ta tawh lum le pen kum khat a zo lo hi ci pongmawk ai. A calendar tawh tuat pongmawk ai. Tua hi cianga pasal 1000 te numei hoih om lo hi ci. Numei piangthak lote bang hi ci a lai ei. Paunak a lian 7. Deihtak si zo, a neu 11. Thu ngaihsun thei lo numei mel hoih pen vokpi muka omna khamnak bah tawh kibang hi. Veuvau lai. A piangthak vet lo numeite pen vokpi muka. Tua cianga tua hi. Thai ngah hia. Lawmte Grab car sap cena kikhawm hina. Vokpi muka khamnak bah hi na ci lai. Phamawh lo. I hoih lohnate, i kicin lohnate mimal mel le thang tawh ken hong ko lo hi. Nang i a ne chet tawh hong ko lo hi. Lai Siangtho kammal tungtawnin Pasian mai-ah a kicing om lo hi hang cih a kilak hi ve. Tua in nang leitang hoih hong suaksak kik ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tun mawhna i bawl teh mawh nei sanna khat maw? Mawh nei, mawhna i bawl ciang mawh nei sanna khat. I bawlte a nei hi khangin nei ih ciang a bawl hi zaw hang sanna nih ahi ve. A tamzaw battalion-te ci ziau nin mi pawl lo leng hoih kei nah, a gam a lei uh tawh zong om hi teh. Amau pen mawhna i bawl ciang mawh nei cia sang hoih cianga bawl loh sawm hoihna i telna. Ei Khristiante pen i tel khit kimu khol lo hang. I bawlte mawh nei kihi lo hi ei sanna pen. Mawh nei khin ih cianga bawl hi zaw. I bawlte mawh nei hi lo. A nei khin ih cianga. Ui pen a ham mana ui hi lo ahi ve. Ui aih cianga hong ham ahi ve. Aina, tua ahih manin tua mawhna pen Eden huanah singkung nam thum hong po. Tua pen Piancil a lian 2 a neu 9 ah, a deihhuai nek dingah a hoih singkung ci uh le. Huan laizang a nuntakna singkung, a pha le a sia theihna. Hih pen thukham khat hi-in ah, ne ken hi-in ah, thukham pen khat maw, thupiak pen 10. Sinai mual tungah na nu na pa zahtak in, Sabbath ni siangthosak in, aina mi that kei in, tua kei in, kei in a kicih pen 10 hi-in ah, thupiak 10 hi-in, thukham khat, thukham khat pen ne ken, aina. Tua hi-in ah Johan masa a lian 3 a neu 4 ah mawhna i cih pen ci uh le. Thukham palsatna, thukham palsat khempeuh a mawh, mawhna thaman in sihna hell. Rom a lian 6 a neu 23. Aina, tua singgah nekna hanga mi khempeuh mawh a cih hih sung pana hong piang Adam le Eve i suan singgah a nek ma vua ta nei lo, singgah a nek ciang tang nei in tuate pen Piancil a lian 4 a neu 1 ah mipa in ama zi Eve luppih a amah gai in kai nei hi. Tua pen pa sal suan kici. Dena leivui pan mi, nakguh pan numei, tua pen Pasian i khutma le tama Pasian i sep. Aina, hih lai-ah pen Pasian khutma hi lo-in ah kiten cianga a piangte, nang le keite pen bang hong ciang le pasal suan kici-in ah Piancil a lian 3 a neu 15 ah hong zui sin uh le, numei suan in na lutang hong suzan ding hi. Gulpi a Pasian in bang ci ta, numei suan in. Numei suan a cih pen Luka a lian 1 31, nang gai in tapa na nei ding hi. Topa Jesu pen numei suan kici hi. Nang le keite pen kiten ciangah a piangte ciangah pasal suan kici manin, ei pasal suante pen mawhna bawlte mawh nei hi lo, nei khin a ci nei na hi ve. Hong zui le, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo ki-om a kinei hi. A bawl lote zong bangci nei. Aina, un mawhna a tam bawl i mitmuh om ai vei khawng a zaw. Tuate a bawl, a tawm bawl zaw deuh. Mawhna pil, pilvang taka hak gega bawl. Pasian bekin mu, min mu lo. Tuate pen mawhna pil. Hua keel khawng a tawdawk zen a omte pen mawhna tawta. Eite pawl pen mawhna pil. Aina, hih khiankhian. Aya, a bawl vet lo om lian maw? Mawhna a bawl vet lote dong bangci nei. Na neihna kong gen dia. Amah i sin ciangah i siam om ai ve. Mangpa computer sin ciangah kisiam in tennia kici ai ve. Sin ciangah theih. Ayang sin lohsa i siam om ai ve. Hazatna, buaihamna, kiphatsak phelphalna, gitlohna. Aina, hazatna tentana omna. Muhdahna sang cih bang om khol lo ai ve. Siam lel hi ve. Mi muhdah thei, mi muhdah thei maw, muhdah thei lo? Muhdah denden khang. Ayang muhdah theihna khai ci pen i va toptawm hi loin hih sungah a ci tun zong a om, deih hunhun a zat ziahziah ai ve. Hazatna, uaihamna, kiphatsakna, muhdahna, cihna teng pen tentan i kahna, na sisan sungah om maw om lo? A gah hun om, a gah loh hun om hi lel in, a ci nei maw nei lo? Cikte bei ding, heh, hiah, hankhuk sung na tun masiah bei lo ding. Leitungah na hin lai teng beng lo. Ayang a phatdawm hun om. Kikhawmkhawm dingin na kilawm hi Topa cin la khawng sa het hat leng phat bei hi lo, phatdawm. Tua zong kah lei tuaksuk hi leng hong kah kik thei lai lai lai. Tua hi cianga, hazatna i neihna kong gen dia. Ko lam bangah palianten zan ni mawtaw khat lei ei a kicih teh nuam ngei hla ngei a ci tam lo lo. A bat lak a zit cia piak ding ci e ci lai ang ai. Tua vaila cikah tawh mai ve. Nu Cingte tanu tan 10 ong ei a kicih teh nuam hang ei kici lo. Galkapte onsak hi e kici le lai. Ei zong i lawmte USA a leng ding khong heh lo na piangin kinuam pukpuk lo khol lo ai. USA zong, Malaysia mah nop zaw lele ci. Lungtang man lote i lahna hi. A ci nei maw nei lo? Tua ciang kihoihsak nang kuamah om lo. Tuate kong gete Pasian hehsuahna sungah i lut nang hi ta hi ve. Halleluiah. Hiah, haikung khat poto ding bangmah gah lo ding, haikung khat poto ding 100 gah ding, haikung khat poto ding 1000 gah ding, koi sit pen ding? Hai ahihna kibang maw, kibang lo? Tua leh hih teng hai hi maw, hai hi lo cih pen a gah pan mat kila maw, a ci pan? A gah pan mat kila lo, a ci pan mat kila hi ve. Nang pen mawhna nei maw, nei lo maw cih na gah pan hong ki-en lo. Mawhna tam bawl, 100 gah, tawm bawl, gah lo, bawl lo, Pasian in koi pan hong en? A ci Adam pan hong en ahi ve. Ahi na. Tua ciangah mi khempeuh, Roma lian 3 a neu 23 ah, mi khempeuh mawhciat a ci maw? Kua teng mawhciat a? Mi a cihna lakah kua teng kihel hiam cih leh, Topa Jesu le ganhing sim loh teng mi kici. Ka deihna khat om ahi ve. Mi khempeuh a huamsak lo i ciangah Khristiante lakah mi khempeuh mawh cih Lai Siangtho a paihna om nai lo. Ahi na, tua mi khempeuh mawh lakah ganhing le Topa Jesu sim loh teng mi kici ahih ciangah, ko Tedim Baptist Convention ah Sia En No zong mi, ZBCM Convention ah Sia Khual zong mi, ASLB ah Sia Lam Cin Thang zong mi, AG sungah U Miu Chit zong mi. Hi lai lo dia. Bang teng om lai. Mi khempeuh a cihna sungah ganhing le Topa Jesu lo teng pa hi cih nong tel, i tel tekteh gumpa kisam thei pan hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen bawl mawhna hi lo hi. A ci hi. Ahi na. Tua ciangah mawhna khawng i bawl a, i kitot a, i kilai a, i kigil lo, i kitot ngeingai khawng pen i ci a man mahmah ahi ve. Late 51 tang 5-na, ka nu gil sungah a om lai pekah a mawh hing ci lai ciangah, i gitloh kei sesa khong pen amah i khaici a man hi bilbel ahi ve. Bawng hong suak dingin tua bawng no in ah kikikiki hong ci le man lo ahi ve. Vok no khat hong paikhia dingin bawng hong ci pen pan le man lo ahi ve. Ui no khat hong suak dingin ciak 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 hong ci le man lo ahi ve. Ahi na, dente kikhop tuahte hih lampi a tuaksuk dingin singkhuak hong tawh kisat gawp ding, kitum ding, kiphuai gawp ding, tua pen a dan hi zaw ahi ve. Mawh nei. Tua hi ciangah mawhna nei gige piangthak lo vet a om pen, ahi na, tua bang pen khaici man. Ei la piangthak khol lo in ah, a born again la born again ngap khol lo in ah, gamtatna lam hoihsan a, migitna, lungduaina, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona, dau dau. Tuate pen bawng no khat, bawng hong suak in ah ngit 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 a ci tawh kibang. Vok no khat suak in baw a ci tawh kibang. Itna, lungduaina a ci tawh. Sunglam pana mawh nei hi ve. Kiphuai gawp ding, kilai ding, kipet gawp ding. Tua pen na ci a man hi zaw ve. Tua hanga Paul in, na ngai o, ka mawk ci lo hi. Rom 6:20 ah, piangthak nai lote gamtat pha, gamta dah lel un ci. Ama a dan en hong sim ning maw. Mawhna khut sungah na om laitakun ci vo. Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam se lo hi. Kisat gawp lel un, na ci uh man zaw hi ci lel lai. Tua ahih manin ah hih mi khempeuh mawh cih hih pen pasal suan pen nang le keite. Pasal suan pan a piangkhia khempeuh pen Johan a lian 8 a neu 44 hong tun takteh, na pa uh dawimangpa ahi hi ci lel lai ve. Mawh neite na hi uh hi hong ci nawn lo, dawi ci ngiat ai ve. A nang a nang a dawi, mawhna nei cih bang hi lo, dawi. Na hoih le zong dawi hoih. Na gamtat a hoih mahmah lo, dawi gamtat hoih. Hi lel. Tua pen Lai Siangtho dan hi. Ken mimal a ko hi lo, Lai Siangtho a pai ka gen nopna hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua teng khempeuh mawhna thaman sihna hell hi ci-in ah, den a kong hilh zal khat. Hell pen mihingte kikhul nadingin Pasian a bawl hi lo a, a khial vantung mite le dawimangpa ding hi. Ahi hang mihingte in singgah ne ahih manin hell khuk sung pen Pasian hong koih hi loin mihingte teel hi zaw hi. Pasian mawh lo hi. Ahi na. Tun zo dekdek tang ei. I kiphatsakna teng hong dai zaw deuh ei. Ei bel i zawhna tantan khat khong a hi lanlante i ciang a kisialhna bel hi kei in ma ci la. Ahi na, 100 na tep loh khat bel siangtho kisa pah khawngin he se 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 ci a. Nih vei khawng thu ngen le cin kisialhna bel hi kei a ci a, van ahi ciang a. Kiphatsak kha lo ding. Tua ciang a tuate na tel ciang a kiphatsak nading om lo cih la om hi ven maw? Tua pen na loudspeaker bek pan hong pai lo dingin na awm pan hong pai ding. Tun kiphatsak nading om lo ciang a a la bek san kiphatsak pian hi ciang a. Kiphatsak nading om lo ci ciang a. Tun mihingte tung pan a gahkhia mawhna maw? Mihing in pen mawhna bawl thei, ahi hang mawhna kem thei lo. I telna, mihing in ci sin aw le, mawhna bawl thei a kem thei lo hi. Mawhna kem pen Pasian hi. Bang hang? Mawh hong ci pen Pasian ahi ve. I mawhna bawl dingin a en a case pen en kem thei pah leng dik bilbel lai ve. I deih lote bang ci ding? Pai thei hi le lai ve. Vak nuam ing ei. Zui do. Ciat ciang manawh ning hi no. A tua ding hi na. Ahi hang mihing in mawhna bawl thei in, ahi hang kem thei ngiat lo. Mawh hong ci pen Pasian ahih ciang a, a kem pan hong maisakte a mai. Nang tung pan mawhna a mai ding khawng thupi lo. Mawh hong ci pan hong maisakte a mai hi bek ahi ve. I telna. Tua hang a mawhna omna pen Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin ci lo dau sin maw le. Pasian lungtang dahsak hi. Jeremiah lian 4 a neu 19. Ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi. I mawhna pen Pasian lungtang ah bang hi cih thu ahi ve. Ahi na, tua ahih ciang a hih lai-a mawhna pen khatna ah i nu sung pan i suahkhiat khit ciang a te ahi ve, tua pen ka gen nopna maw. Pen khatna ah lungsim, nihna ah gamtat, thumna ah kampau. Ci daudau pong dih ni, lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen thuma kong gen hang khat in, innkuan khat ahi ve hih teng pen. I nu sung pan i suahkhiat ciang a bang pai ta, seihkui yen pai. Tua khit takteh gamtat le kampau in zui ahi ve. Ahi na, tua hi in, hong tom gen zanzan leng. Mi kim in ah i zawh loh hang a tamzaw in pen gamtat le kampau pen mi muhna ciangah a etlawm thei om ahi ve. A gamtat zong a etlawm zaw deuh om hi veng maw? Kampau zong a pau lo zaw deuh zong om sam hi ve. A nak kamtam lua la om veve sam hi na. A diakin numeite bang kamtam deuh na hih ciang uh a. Numeite bang kamtam lo cia a ihmut khitte zong mumang pau lai zen uh a. Tua hanga pasalte a lung a sih cianga a lungtang kite sinah a lungtang a khawlte si kici a. Numeite a lungtang a khawlte a si kici lo. A lei a khawlte a si. Bang hang a lei, a lungtang a khawl zawh a lei tangtang lai. Papi khat bang a lawmnu thuak lak kei ahih ciangah a vengpa kiangah va hawh. Kihehnem kei sang. Lawm ka lawmnu peuhmah baih lo. Hilh le hilh loh kibang. Hih lam gen leng hia leng. Hih lam ka gen hia leng. Ci zen ahi. A lawmpan, nang a hia na gen hia leng, hia na gen hia leng, a hoih ngel ke. Ken a lang ni a ka gen a kam a leng, ci ahi. Thu pen, na thugen khat pen kigen kawikawi hen cih na deih le pen khat kiangah, koimah na gen sawn ken maw? Ci lehte tha ngah pan amah nang, na koimah na gen ken ci. Gen lo dingah kisawl kawikawi. Tua pen bang kici, kuamah thei loh kala minthang kici a. Topa Jesu bekin a zawh mihing sisan sungah a kizo lo koi hiam cih leh lungsim. Siavuante lungtang etna nei, lungsim etna nei lo. Lungsim etna nei pen Pasian. Mihing ta pen datpong. Pasian a pen datman. Tua ciang ei a datpong ahih cianga a pawi an teng mawk ciang i man i kizaihte i lungsim suak le i kizaih dia. A tua hi le lai ve. Ka dek teng hong zaih in cih bang om lo ai ve. Ka khepek teng zaih o cih bang ngei lo ai ve. Man i kizaihte hi teng ma kizaih phei ai ve. Aina, man i kizaihte i lungsim suak le kuan man kizaih lo ding cih i tel manin i lungsim a hoih loh lam pen mi hong theih ma-in ei kitel ziau. Na ci uh na, i lungsim i kitheih loh pen Topa thupha ai ve. I lungsim kitheih peuhmah leng pawlpi khat a hih teng zah tu ziahzuah lo ding. Hun man mah kibawh gawp ding ve. Hih tengah Sia Thawn lungsim, hih lai-ah Pastor pa lungsim ci deuh ci. Na mei uh awk pak sin uh ci kai. Tua ciangah lungsim zaihna pen Pasian in ei ciangah datman in, inn ah datman suang zong kuamah om lo ngei. Aina, hun nuam khat teng a kisuang hi na. Hua teng khawng a kisuang hi. Hua pen ka pa nak guh hi maw. Hua ka nu TB hi na. Hua ka sanggamnu i hai hut vei kei na hua hi. Lungno suang kuamah om lo. Pasian mai-ah datman bangah a kilak sinsen ahi ve, i lungsim pen maw. Tua ahih manin Pasian in ah i lungsim hong tel hi. Aina, tua pen i tel mahmah nak leh hehsuana i lut loh a phamawh. Amen. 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 Thukham ah pen mi that ken ci ai ve. Mate lian 5 hong khangsak hi na, Topa Jesu'n bang ci, 27 khawng, mualtung thuhilhna thukham teng phel suksuk hi ven maw. Mi that ken cih pen zuih hak maw, zuih hak lo? Mi that ken cih pen zuih nop mahmah ai ve. That ken, vai veng mahmah le lai ve. Mi that in ai ve, zuih hak zaw. Hi mah hia? Mi a ngawng dawh lo dih ve. Nupite bang bang kua that zo lai zang ding nai ua. Hikpi zong deh lum zo lo. Mi that ken, zuih nop maw, zuih nop lo? Zuih nop mahmah. Ahih cianga thukham hilhsiate Farisaite in hih thukham zuih nop, mi that lo ahih cianga Jesu lohsa ngap mahmah uh ahi ve. Topa Jesu'n no mi thah loh ciang, mawhna bawl loh ciang hoih kisa maw? Ken kong cih na. Aina, a muh dah leh that khin ci ve, tempa nawn lo, tut phiuphiau sa lutat muh. I mu thei kei leh hong bang i ngaihsut tam kei ve. I muhdah, Sia Zil Mam in a ci ve, i muhdah peuhpeuh si pahpah leh i zite tuk masa lo dia ci dah. Muhdah denden sam hangin muhdah vat hun om thei. Aina, heh thei maw, heh thei lo? Heh denden lo, heh thei. Tua heh theih zong tentanna ka hi lo, a ci a om. Aina, a heh zong sawm tawm thei om lo. Tuni nitak nai 3 ciang heh ding. 3 leh lang khawl ning ei, an ne phot ina. A vot dawn hi thiat ina. Nai 5 kipan kik ding. Amah hong gah phak ai ve. Mi that ken ciang bel laivuanna ong tek sam hi lo hi a. Ahi hang, a muhdah leh that khin ciangin a bel, tuni-in mi muhdah theihna pen nei keng na cih leh bel nang mihing hi lo lel. Aina, ngaih theihna nei maw, nei lo? Nei. Ngaih theihna na neih mah bangin langtai tuan lo, muhdah theihna zong na sungah a nih a, unau khawm a om khawm litlet. Hi le lai ve, lu et ciang sungah, mihing thu sungah. Aina, muhdah leh that khin ci takte i lungsim siang maw, siang lo? Tun, numei pasal mawhna bawl ken ci leuleu. Tua zong a bawl zong om, a bawl lo zong om. Ahi hang a bawl lo pawl hong kihoihsak ahih ciang Topa Jesu'n bang ci, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci leuleu a ve, i mit tawh lo ahih cianga hoihsak tam ke. Papite bang vakvak sa le a tunte a zite a lungkeke ai. Hi peuhmah bang cih thelthal peuhmah. Ok, sim phawt ni. Vantungah ka kham luphu ding hi sia. Mun dang a bel ci kai ve. Numei le pasal mawhna bawl ken a ci, a thukham zui zo na hiam? Ai kei a senpi lo hiam? Ei pawl. Numei pasal mawhna bawl ken cih pen a thukham zui zo takpi maw? Ai kei a lemtang lo maw? Amah numei pasal mawhna bawl ci a kipia pian teng mel lam khawng a sum mai zaw deuh teng ai ve. Ei khawng bawl ding ci leng pen naupangten mu le zong kap kei mawk ai ciang a. Hei! Hei! In ei bel mawh ngiat lo ve. Zui zo ngiat e. Hawh, kei a thukham zui zo mah ci phaphawn ni. Amah HIV neite khawng pen mel hoih teng ai ve. A mel uh hoih ai ciang a na phauh pian kham na natna a ngah uh ai ve. Ei pawl bel siang kei le i cidam lele. I si hoih ngiat e. Phamawh kei a thukham zui zo mah ci photphot dih ni. Aia, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh a cihte i mit tawh lo aih ciang a hoihsak theihna khat ming a kinei ai ve. Ngaih theihna khat a kinei ai ve. Tua Topa sunah laivuanna na ol lohna hong gensuk ziau ai ve. Tua manin thukham 10 pen Jesu in kicingsak kei le kizui zo a, hong kicinsakte kizui zo nawn lo a, a kizui zo nawn lo dingah hong bawlsak zong ahi hi. Kei loin kuamah vantung gam tung zo kei nute a hong ci ai ve. Amen. Amen. Tua hin, hih teng pen lungsim gamtat kampau pen Pasian mai-ah nisima laivuan bang hi leng gong thu ah a kike den ai. Na tel mahmah de maw? Lung tun zong kampau zong khial maw khial lo? Hon khat na gen siat khit ciang uh ang tung hi lel nai ve uh. Tun zong i khulsei man ciang, i khulsei man ciang a hong gensia dingte pen hong kikhawm lote hi lo, hihte hi zaw ai ve. Amah ngeina e. Sang thei lel kai ve. La sungah zong om ve. Nung ciang i min bang ci than ding cih tun kithei nai lo ci lel ai. Mi gensiat zong na kidop kei leh pan phot leng zong a nopna khat om ai. Aina, tua hi cianga kampauna pen gen, hon khat na gensiat khit ciang uh ang tung hi lel nai ciang uh. Kampau pen amah kam i ci ciang pen a taktak a lei hi zaw ai ve. I lei a tal leng ging lo dei cianga a enzen pen lei hi zaw ai. Tua pen Lai Siangtho in ah James a lian 3 a neu 8 ah gukhal tawh kidim lei pen zualsangin a uk zo kuamah lo hi ci, lei na ngawh ai ve. An mah ai ve. Man kizaih ding pen i lei in vaihawm ai ve. Hiah a nunggual ah papi teng, nungak note a mailam ah, mailam ah na khualong zaih na kio. Lei in vaihawm ke. I kizaih khit teh a man in leng i lei kidawk lo ai. Lei tong khat kai deda ci bang om lo ai. Lei in mawh nading piangsak in lei kingawh lo cih ciat ai ve. A yang Lai Siangtho in na lei ci ai ve. Aina, gamtat, kampau, lungsim. Gamtat le kampau bel a kidawm zo, ai ke ama bizah ngiat zong pawlkhat om in. A yang mihing sisan sungah a bei ngei lo. Jesu bekin a zo, lungsim siang zo kuamah om lo. Tua in Piancil a lian 6, a neu 5 pan 6 ah mihingte ngaihsutna peuhmah sia ngitnget ahihna thu Topa in thei hi ci ai. Hoih zel, hoih lo zel ci lo, sia denden ahihna thu Topa in mu hi. Mi in mu lo, Topa in mu hi ci ai. Tua pen, tuni pen, tuate mah na nek gamgam theih leh kipuahphatna zing ciang thai ciangah hong om mahmah ding ai ve. Tua hanga Topa Jesu mai-ah kua hong tai masa i ta, tuiphumpa Johan hong tai in, Isaiah gen hong tangko in ah, ka nunga hong paipa, aina, Jesu, aina, ama ding pen lamkawite bang ci ding, tangsak ding. A kuakte gukdim, a bote totam ding. Hih lampi pen ei kate a lampite hi lo, na lungtang. A kawi deih keng, zantang un, na lungsim uh siangthosak un. A bo kiphasak phelphal se dah un. Kihamtang phasak kei un. Jesu sungah om un. A kuak, a kuak bilbelbel um ngam lo ve. Nupi hai pawlkhat bang, na mawhna mai zo uh va ci kei le hang, ei mawhna bang peuh mai zo sam ken ci a peuh ci pong. Jesu na nat nang dam zo, hong damsak zo hi, ei a bang peuh dam zo ken ci a ci mawk. Kiniamkhiatna tanglam lote ai. Kiniamkhiat deih a ci maw. Kineusek deih lo hi. Kiniamkhiat dingin kineusek lo ding. Ai na. Tua hi ciangah hiah um ngam un a ci ai. Tuni tua khong kong gen phangphang pen lungtang kipuahpha hi. Khai le hong khum ning ei le. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh hoih cih takin 100% full mark ngah ta leh teh Jesu a kihel kei leh gupna ngah lo na hi ve. Hoih lo cih takin a hoih lo hang lah hell hong tun lo hi in. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh full mark a ngah hi ta leh teh Jesu a kihel kei leh gupna ngah tuan lo. Mah bangin fall cih takin na siat hang zong hell hong tun lo hi in pen hamsiat le thupha hong tun ahi ve. Hell khuk sung hong tun mawhna pen mawh ne ken mawh, mawhna thaman in sihna hell hi. Ai na. Tua hi ci. Tua gen nuam hang in ah tun a lina Tapa up loh mawhna ci le. Jesu up loh mawhna. Hi teng a, hi teng phiat a thulu sim loh teng. Tapa up loh mawhna ci-in ah Johan a lian 3 a neu 18 ah Tapa a um lo mi in ci le mawhsakna thukhenna a thuak khin ta hi. Tua Lai Siangtho pen tuat ngei lo ih ciangah, lai sima sim ih ciangah thei lo ih ve. Tapa a um lo mi in mawhsakna thukhenna a thuak ding hi hong ci le pen a sih khit teh hell tung in ci ei cih thei ahi ve. Tua Lai Siangtho in pen Tapa a um lo mi in mawhsakna a thuak khin ta hi. Tun thuak khin, amah bel hing lai. A sisa mi khat tungah kici kammal hi lo i telna. Tua pen aw, a hing lai mi khat tungah kici kammal i tel theihna le i khiat theihna dingin maw? A hing lai mi khat tungah a piangthak lo khat pen ai na. Gentehna in hih teng bangah a piangthak lo bang a om a leh hih lai-ah a piangthak lo a hing laite khat pen mawhsakna thukhenna thuak ding na ci le bel a sih khit teh hell tung in ci ei i ci ke. Thuak ding ci lo, tua piangthak lote pen tun thuak khin ta hi. A bangin thuak? Tua kikum dingin tuate mansak ding. A kha in thuak hi hong ci zong om thei na. Tua leh a kha hell a kangkang ta dingin ama pumpi sum tha lawhlawh lai ding na semsem ding cih bang thei lo ai. A pumpi la kuang luahluah nai lo ai ve. Ai na, ai a la amah la tun hing lai ai ve. A piangthak lo khat tun hih lai-ah ei teng ci kei leuleu ni. Hih lam kim lam pamah mi vakte mu lecin Khristian vive hi lo hi ven maw? Tuate vantung gam tung lo ding i cihte hi ven maw? Amau hing lai hi ven maw? Tuate pen mawhsakna thukhenna tun thuak khin ta uh ai ve tuate. A bangin thuak, amau la kuang nai lo, a khau la kuang lo. Tua ai ve kikum ding. Amen. Hih lam gen masa leng tel baih ding. Tuuno laibupi Luka a lian 10, 20. Tuuno laibu sungah ci sin uh leh na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Mangmuhna a lian 20 kha 27 ah Tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut ding hi. Mangmuhna lian 20 a neu 15. Tuuno laibu sungah a min uh om lo ahih manin kal le meikuang sungah kilawn hi. Gen pah nei le tun hih nu hih pen piangthak ci ni maw? Amah Malaysia om lai, piangthak, tun piangthak, hing lai. Tuuno laibu sungah a min om khin ai ve. Ai na, a min om maw om lo? Om. Ai ang a pumpi in vangam khansa nai lo ai ve. Amah lei ah om lai ai ve. Ai ang tuuno laibu sung ka min kigelh zo cih lai ve. A kigelh kha tam cih bang zong kisa thei lo ai ve. Tihcia nai lo zong kilam thei lo ai ve. Ai na, la sung zong kigelh mah hi ka min ci ai ve. A tangdang teng a bel piangthak lo phiat hiam hih la phuakpa zong a kigelh hiam ka min cihna tel pha lo dan ai ve. A nunung pen a bel kigelh mah hi ka min. Aman ama min a kigelh lam thei cia tua la a phuah ai ve. Ama la phuah i sak ngeingai mana i min a kigelh ding hi lo. Na min a kigelhte hih la na nga ding. A sak bel sa thei. A om na min a om nai kei le pen mi mopawi a i va lam a ei zi ding ahi loh dan ahi. Mi mopawi a lam mun mahmah kai ve. I ci bang nak ke. Va za nak ke. Zukhamsa khawng va lamlam kai cia mi a lam dinga kikai ta le kei a khawl ta dinga ang kikai. Mu no bong kisa lo. Tuuno laibu sungah a min a omte bek. Aina, tua cianga piangthak nu piangthak kha pa pen a pumpi vantung gam tung nai lo. Aina, a yang vantung gam tung dingin amah pen amah khan kipia ta ahi ve. Halleluiah. Mah bangin, hi lai ve, thei din maw? Tua mah bangin hell khuk sung tung ding piangthak lote zong tua lai a gen ahi ve. A pumpi kang nai lo. Aina, mawhsakna thu khenna. Maw, hell khuk sung tung dingte zong pen a pumpi tun hell a kuang nai lo. Amah vakvak lai, taxi khawng hawlhawl lai. Aina, moh khawng, KFC khawng pet la la lai ai ve. Aia, amah pen vantung gam tung dingte a min a kiciapteh kholh mah bangin hell tung dinga thukhensa ai ve. Mawhsakna ci le thukhenna a thuak khin ta hi. Hell thuak hi ci loin thukhenna thuak, hell tung dinga ciaptehsa hi ci ai ve. I telna le, tua ahih manin Mate 23:33 ah lungngai kawmin hong zui sin uh le. Hell khuk sung tun nading thukhenna panin a suakta dingin kilamen na hi uh hiam? I deihna bang ai ta, hell khuk sung tun nading thukhenna. Hell tung dingte thu kikhen a, a sih khitteh hell. Aina, vantung gam tung dingte thu kikhen a, a hin lai-in a min kiciamteh khin a, a sihteh tuuno laibu sungah a min a omte bek tuuno nuntak tawntungna sungah pai hi. I telna le, tua ciangah min thupi hi. Amen. Sia Mung khat in bel i min thupi ahih teh vantung laibupi sungah i min kigelh hi leh, UN ah i min tawh kigelh ding hiam, khualam ah i min tawh kigelh ding hiam ci. Tua bel i zawh kuan lam teng phi ning. Study bawl phot kul hi ve tua bel. Galik khawng en ta leng om lo ding. Tua pen maw, UN min cih pen Hebrew khawng zon hak peuhmah de ciang a. King James khawng zon. Ka khuak lam hong zang leng hong mu ning tua bel. A min cih takteh Thang Khan Thawn cih zong hi gamgam thei, zong hi gamgam lo thei. Aina, aia vantung gam tung dingin hong kiciamteh hi cih lamin a ABC lam lunghimawh kenla tung dingin kiciamteh hi, hi zaw. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thukhensa. Tun nidangah i gospel masa pen bang hiam cih leh, a lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding. Tua pen man bilbel. Mangmuhna 20 a gen, neu 11. Tokhom kang mai-ah leitung mi khempeuh kigual diudeu ding. Tuute ziat lam, keelte vei lam hong kikhen ding. Na sih khitteh hell na pai ding le van na pai ding, keel na hih le tuu na hih ding pen i sih khitteh kithei pan ding cih pen nidangah i gospel masa hi. I hin lai-ah vantung gam ka tung ding hi, halleluiah, kici ngam lo. I cih ngam nang zong om lo. Bang hang, hong hilhten i sih khit tokhom kang mai pan kithei pan ding hong ci uh ahih ciangah dah cihtak kidah hi. Khamuanna om maw om lo? Tokhom kang mai-ah hong kisit ding. Kam a phat le van cih dan. Kam thu dan. Tui kiphum a peu ci kaih teh, ne khawmkhawm zong ne phuaphuau nai teh. Tua lai-ah tun i gospel na ngai vua le, tokhom kang mai-ah Topan zong zosak kha man in cin, upate zong siate zong na guak siam uh cin, hun khenna nunung a gen ni maw, computer guang ni na, kem khin kai ve. Tokhom kang mai-ah ding kha lo a, hiah hehsuahna, hehpihna hunah rapture piangthakte pai ding. Tokhom kang mai-ah dingte hell pai dingte thu kikhen. Gupna thu kong i gen phangphang, kem khawng i bawl phangphang, sum bei pai bei thatang bei a, gupna thu khawng i gen tantan kei na, i kihingkah kei na, a hang bang, tokhom kang mai-ah nang thukhenna thuak lo a, hehpihna hunah na sia na hi ngai zong, koikoi a na om zong vangam pai ding mei tungah hiah. ding kha lo ding cih dia gupna thu kigen ahi ve. Halleluiah. Tua hanga Johan masa lian 5 ci vo, a neu 13. Pasian tapa a um mite in nuntak tawntungna nei khin na hi lam uh na theih nadingun lai ka hong gelh hi. Nuntak tawntungna nei khin hi lam theih nadinga lai hong ki-at ahih cianga vantung gam ka tung ding hi cih sunglam pan khamuanna nei ding hi mawk. Mi piangthak i cihte pen nang mitmuh a gamtat hong hoihte hi masa lo. Sih khamuanna Jesu hanga bang hun bang hun vantung gam tung ning cih khamuanna a neite ahi ve. Halleluiah. Amen. Jesu meitung ciang hong kum ding, pengkul hong ging ding, piangthakte kikhel ding, lengto ding, mang ding hi mawk ahih cianga hotel a na om leh leng ding, nasep na kuan laitak leng ding, taxi tong na tuan laitak leng ding, ekbuk sungah na om zong pai ding. Tua hanga tun gamkhangtote bangin ci a ve, vanleng hawl bang pen piangthak le piangthak lo nihtak koih hi ci a ve. Tua cianga na pianthak khol kei le bang bel vanleng hawl khawng interview le cin ong thei ding nai ve. Bang hanga piangthak pa mang le nang len thei ding. Tua hi na, 1948 January a date ni 4 ni. Cing ni ai ta, naupangte, khangnote, Kawlgam lotlayi ni. A mi suakta maw, gam suakta? A gam. A mi cikte suakta? Hih nin cik, a mi suakta maw, gam suakta hih nin? A mi tawh, a gam tawh, a mi, a gam. A mi tawh gam tawh suakta maw leh? Ci ne leh, a mi tawh gam tawh suakta takpi leh. Na zong Kawlgam mi mai ve cin maw? Zingte i veka ciah ding. Thai lam tawn nuam teng tawn. Vanleng lam tawn nuam teng tawn. Ciah suk ding. Koikoi na tawn zong Kawlgam na lut limlim nak leh bang hong kidong ding, mat pong ten. Kawlte, Kawl sitngel, kunza a kam dima muam kawma, zapi tep kawma hong paupihte ken tel haksa kai. Mat pong ten pa lang ci. I siam loh tawh bang tawh i lungmang ke, bai bek ham bang ke. Mat pong ten pa lang, mat pong ten pa lang, mat pong ten. Mat pong ten pa la, hong cih takte, nang bang ci di? Bang mat pong ten. 1948 January a geh nin, lotlayi a kingah hi lo maw? Ha? Ci leh teh. Tau sa bang bulhsak ding ina. Gilbe bang paipih ding ina. Kumpite lamsa taih phiu. Sungah kikoih ding ai. Hih tawh khual kizin thei maw, kizin thei lo? Kawlgam suakta. A mi cikte suakta. Kei a bang tung ia, tit nga, tit nga nga. Ka mat pong ten nambat ai ve hih. Sum khawng nong khang nop hak le maw? Austria khawng pan. Austria. Lawmten a mang, a mang aw dan ca, Lai Siangtho a cih dan. Leitung a cih dan. USA khawng pan. Maw? Khuasak pan hi lo. Theizang pan hi lo ve. Sum nong khang nop leh. Tung ia tit nga, tit nga nga. Hih ka neih, khual kizin thei, tun bang kileng thei pah hi ve. Hotel kitung thei. Ahi hang, hih ni tawh khual kizin thei lo. Ho, sum zong, sum zong hih tawh kikhak thei lo. Sia Thawn sum khak nuam ing ei, 1948 January a date ni ni cikte tho mawk ding hi. Tua ahih manin, hih ni-in Kawlgam in suahtakna ngah a, mat pong ten i neihte, a mite khualzin thei ta ahih manin a mi suakta hi. A mi suahtak le a gam suahtak kibang lo hi. Tua mah bangin Jesu singlamteh tung si hi cih tawh mihing khempeuh vangam a leng zaizai lo. Leitung lungdam Topa hong pai hi phot. A leitung khuamial pan khuavak hong tang. Leitung a gam in suahtakna ngah. A mi cikte suakta, mat pong ten i neih nuam mah bang i suakta mah bangin, tuuno laibu sungah na min a omte vantung gam na pai ding ticket hi ahi ve. A tua na neih kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin khamuanna nei i ding thupi hi cih tutung tua teng thu masa a kigen hi ni ve maw. Lungdam mahmah hang ei, thu zong a tawp dong mah i vekin ah ngai sitset i hih manin zong Pasian min phat hang ei maw. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawppih in tunin mawhna i bawl manin mawh neite hi hang, mawh nei khin zote hi hang. I lungsim hoih zo lo, i kampau hoih zo lo. Mihingte i kiphatsak nang om lo, i hoih sunsun nangawn Pasian mai-ah belpuan sia ci lai lel hi. Tua ahih manin tunin sangpi na len nop leh, sangpi na tuantoh nop leh, mawh nei mi ka hi hi cih sungah om phot lecin, Topa in a dik le a siang le a hoih in a la hong lamsang ding hi. Amen. I hehpihna ding tawh ni le.